sé ina scríbhneoir, ina mhúinteoir, ina shaighdiúir, ina scoláire, ina chinnire. Bhí chuile cháilíocht acu sin tugtha chun foirfeachta ann. Ba é an fear ba mhó dár fáisceadh as an nGaeltacht ó bhí Éire fré chéile ina Gaeltacht. Is raimhre dhorcha arís í spéir na Gaeilge. Tá rud níos measa ná an t-uireasa aitheantais sa mbaile agus i gcéin ag goilliúint ar an scríbhneoir. Is deacair do dhuine a dhícheall a dhéanamh i dteanga ar b'é an chosúlacht go mbeidh sí básaithe roimhe féin. Theastaigh gníomhaíocht neamhspleách ar shon na Gaeilge agus ar shon na Gaeltachta. An bealach oibre a bhí i gceist ná pé ar bith rud a theastaigh. Ní bheadh aon suim aige daoine a bheith bocht agus iad a bheith ag breathú an-bhreá le peictiúir a thógáil díobh, turasóirí ag tógáil peictiúr díobh. Ní hin é a bheadh uaidh. Fear an-nua-aimsearach a bhí ann. Cad a cheapann tú atá romhainn ó thaobh na Gaeltachta féin de? An bás, déarfainn. Is diomúil liom. Ní maith liom é sin a rá, ach chomh fada agus a fheicim chuile chor dhá bhfuil Éirinn a chur di, seod é seod é a bhfuil i ndán. Ní fheicim go go mairfeadh Gaeltacht ná, bhuel, má imíonn an Ghaeltacht, imeoidh an Ghaeilge. Ach níor ghéill Máirtín ariamh don éadóchas. Níor dhúirt muide, ar sé, muide Éireannaigh, gur throid muid ariamh an chath deireanach.